Yan guys, Honda City. So sa mga hindi nakakaalam, bukod dito sa filter dito, so meron pa dito guys. So tatanggalin tong oil cooler assembly. So nandyan yung filter nya. Yan. Okay guys, so merong tatlong tornilyo yan, 12. Yan, so tatanggalin yan. Guys, so yan yung filter. Yan guys, so ito yung filter. So ito yung pamalit natin din. Yan. Yan, so ito yung bago guys. So kailangan na lagyan to ng padulas. So bago isalpak. So ganyan lang yan. So make sure guys na napalitan nyo ng o-ring yan. So merong o-ring pa yan. So yun lang naman guys. Bukod dito, so meron pa yan. Yan. So pagka nagpapalit ng transmission fluid, so kailangan isinasabay yan. Yan, tapos yung nandun. So ito lang naman. So, like and subscribe. Thank you.